Yes. Oke. Oh, jurus tandur. Sesuai. Bos jurus. Terus akan jadi jurus kita. Bapak Neraka, Bapak Edita, kin mah fik, bos jurus tandur kin. Full. Satu kan. Full. Bapane senang. Apa sih dok? Ningen di bae. Terus dina dok. Wis rong wulan langka kabare. Jurus tandur ki dok. Gawe pusing ning pikiran. Apa sih duwe demenan? Pergi. Dukulang ngomong pisahan. Jelas welan. Jurus tandur. Ora bakal jenengan mong pisahan tetep siji. Isin lagi ditonton isin. Ya dok berapa sebelah beli. Najan kurang sandang lan pangan. Kulan rima Apa sih dok? asal barengan. Tak sude. Mikiri bapane senang. Terus Sing bisa gawe hiburan. bos apa sih dok? Aduh selalu kelingan. Jurus tandur. Maju terus, pantang mundur. Sing gawe kelingan awan lawan bengi. Amduik Prayaban. Sing ditonggoni. Isin pengekian isin Nang apa sih noon? wedi bos jurus tandur. Sangane tak jaman kali baik. Bos jurus tandur, bos jurus tandur, bos jurus tandur. Hendi Paling aduh. satu kan dodok bae. Ngerti aja. Isale rapi maning Oli, sebenere ngicip dingin. siapa? Kula pasti setuju. Yakin. Bukan takdire wayu. Asal sandang, sandang, sandang. Sandang sadik sandung. Sama rata, beli di beda-beda. Coba. Jurus tandur. Awas ki. Sale rapi maning, sebenere izin ingin. Siapa nih? Kula pasti setuju. Iya. Bukan takdire wayu. Terus? Asal sandang, sanding, sandung. Tinggali. Sama rata, beli di beda-beda. Jurus tandur. Prayaban. Bos jurus tandur ingin dibaik. Suruh cungur korong mana? Wis rong tahu Rohulan no. langkan delenge Maksudnya gawe ati sun kelingan. Apa sih duwe demenan? kanggo. Kula ngomong pisan. Jurus tandur. Aha. Buat para member yang nikah, Masya Allah segini banyaknya. Waduh, Aku temen ya. Rok, Halo. Jurus tandur. Maju terus, pantang mundur. Sing duwe Prayaban. yes. Bakal oleh hadiah ban. Aduh, teh air ban. Iya dong. Mas Ade, PDN. Bisale rapi maning, Ajak lalek. sebenere izin dingin. Maksudnya Kula pasti setuju.
siapa? Pulang pasti setuju. Kok kata kire wayu. Asal sanding sandu. Jurus tandur. Apa sih? Lidi beda-beda. Bos jurus tandur ningen dibae. Jero kandungan Wis rong taun langka kabare. Gawe ati ning pikiran apa sih duwe demenan. Pulang mong pisan. Kode mancing bocah kono. Alhamdulillah. Kendang lo kayak ora beres sih. Kendang ngeruduk bae kayak jurus tandur. Ngurus kita. Ya, sampai muter-muter.